Malawi Today. Ambiri akukamba kunena kuti boma likuchita chilichonse chothekera kuti zisankho ziperedwe. Ena akamba izi malingana ndi mmene boma likupangira ma programs ake. Mwachisanzo pali nkhani apa yokhuzana ndi Macra. Akuti Macra yabwera ndi njira yatsopano yothana ndi mbava zimene zikumabera wanthu ndalama kuzera m'mafoni, ndipo iwo akhazikisa njira ya chilendo. Ndipo njira iyi akunena kuti munthu akuyenera kuti azipita kukapanga register card yake posindikiza chala, muchizungu amati biometric, posindikiza fingerprints kuti wina aliyense kadi yake ampange register. Akuti anthu akalembesenso kawiri masimu kadi yawo. Ndi anthu akuyankhula zosiyana-siyana. Ena mwa iwo akukamba zambiri, ndipo tikhala tikuonesani ma reactions a anthu malingana ndi nkhani ngati imene. Nde apa tikupasirani zimene Macra yakamba pa tsamba lawo la mchezo malingana ndi nkhani imene tikufotokozerani. Iwo akamba nkhani muchizungu, koma ife tiyamba kupasirani kaye nkhani muchichewa mmene iwo uthengawo auperekera. Mu uthengawo akuti kuyambira pa 1 July chaka chino aliyense yemwe ali ndi kadi ya foni akuyenera kukalembetsanso pogwiritsa ntchito chala chake, nkhope ndi chiphaso cha unzika. Mkulu woona za IT ku bungweli a Stephen Perete auza Zodiac lero kuti izi zikudza kusatira kukula kwa mchitidwe wa umbanda ndi kuba pogwiritsa ntchito lamya za m'manja. Aperete ati ntchitoyi izatha pa 31 July 2025, ndipo munthu aliyense azimulola kulembetsa makadi a foni 10 basi. Menemo ndi mmene ulili uthenga umenewu muchichewa. Ndipo uwu ndi uthenga umene official message yochokera ku Macra ya mchizungu. Ndipo uthengawo ndi umenewu ndithu. Tangochita mwammangu kuti popeza tanena kale muchichewa muja ndi zambiri ndi zimenezo, koma timangofuna kuti muone kuti uthenga odi wabwera, ndipo zambiri ndi zimenezo. Koma anthu ambiri akukambapo kunena kuti iya sonotu zimene akubwera a Macra abwera ndi achilendo, ndipo ndizi ndizodabwisa kwambiri. Makomenti anthu osiyana-siyana akuoneka kuti akudabwa nayo nkhani imeneyi, ndipo ena akunena kuti nkhani ya simu kadi mpaka chala mwatani kodi lero lokha masimu kadi anayamba liti, ndiye izi ndi ziti. Komatu mukamapanga mapulani yanuwo muziganizako kawiri katatu kozi mukuyaluka. Okay, vuto palibe, koma tiziyambise cha mu Oktoba mu bwanji. Amenewo akunena kuti tisayambe pano pa yayi, koma bwanji tiyambe tikamaliza masankho mu September. Ine takambira kale muchakunena kuti anthu ena nkhani iyi ayilandira mosiyana ndi malingana ndi mmene a Macra ayibweresera. Anthu ena akuganiza ngati kunena kuti izizi zachitika mwina pofuna kuti masankho aberedwe. Menemo ndi mmene akuganizira anthu ena. Inu mukuona bwanji? Ndipo inu nkhani mukayimva mukutipo bwanji? Kodi zimene akunena anthu ena zindizoona? Nanga ku Macra kumbali yawo simukwamvesesa kuti akukamba ndi chilungamo potengera kunena kuti umbamva umene wachuluka? Kodi program imene ikayamba inu mukalembesa, inu mukayika nawo chala cha biometric, kapena kuti kupanga nawo njira imene ya biometric kukayika fingerprint kuti mulembese simu kadi? Inuyo tiuzeni kuti maganizo anu ndiwoti bwanji, ndipo nkhani imeneyi mwayilandira bwanji? Zambiri zili mu comment section mmene mutimva nkhani zambiri mmene mutiuza kuti inuyo nkhani imene mwayilandira motani. Zimenezo ndi zimene tinakubwereserani pano pa Malawi lero, ndipo zambiri zidakabwera zokoma. Kwa amene mungotipeza kumene, tipangeni subscribe, like, comment, osayiwalanso kupanga share kuti anzanu athe kuona nawo zinthu zimenezi. Kufikira nthawi ina ife tingoti mwakoma nonse, zikomo.